kalahngan en Kauno, kitail en pahn kapakap. Siohwa Koht, se kapinga mwaromwi oh Maing Sahm, Koht manaman, Koht sarawi, Koht en koht akan, Nanmwarki en nanmwarki kan oh Kaun en kaun akan, oh God. Se kohdohng komwi oh Maing Sahm, soutik kapai en rahnwet oh God, kalahngankihong komwi oh Maing Koht ansou mwahu me pein komwi ketin koasoanehdiong kiht oh Maing Sahm. Pwe sen pil ehupene oh Maing Koht pahn kupwuromwi oh Maing Koht, kalahngan, I wadohng komwi oh Maing Sahm mohngiong koaros oh God, mour koaros oh loal, peneinei koaros oh Maing Koht, wasa me re mihmi ie nan kuloak wet Maing Koht. Komw ketin panginda nan ngenirail, komw ketin panginda, komw ketin aude oh God, sapwellimomwi mahsen oh Maing Sahm. Maing Koht, se irehdi oh Maing Koht soahng kan oh Maing Sahm me pahn wia mehn kaupa oh God ong sapwellimomwi mahsen oh God. I kapakapkihla mehlel Maing Koht sapwellimomwi mahsen me pil pahn popousehng kiht Maing Sahm, komw ketin kapaiada, komw ketin kasarawihala, komw ketin koasoanehdi Maing Sahm nan pwel mwahu en ehuehu mour, ehuehu mohngiong soutik kapai en rahnwet Maing Sahm. Kalahngan en komwi oh Maing Koht, kalahngan en komwi irail kan me pil pahn douda mwurin met oh Maing Koht, se release oh God kapai en Ngenomwi oh Maing Sahm, ngehnen pweida, ngehnen popohl, ngehnen mwahula oh Maing Sahm. Nan mehkoaros Maing Koht, komw me ketin mwahngih anahn koaros oh God. Irail koaros me kohdohng komwi soutik en rahnwet me pil onongo pwuren iang patohng oh Maing Koht. Ngenomwi Ngehn Sarawi en ketin kasukuhlih aht mour kiht koaros Maing Koht. Kiht koaros anahne komwi oh Maing Sahm nan ansou koaros oh Maing Koht. Komw me kin ketikihong kiht oh God inengen sen ehuong komwi Lord. Me Pilipai 2:13 kadehdehiong kiht oh Maing Sahm. I kalahngankihong komwi koaros oh Maing Koht me komw pahn ketin bring oh God ketikihdo pohn koahl wet. Maing Koht, kalahngan en komwi oh Maing Sahm. Kapaiada koaros oh Maing Koht. Sapwellimomwi mahsen Maing Sahm, I se kadehde oh God, me sohte pahn kohwei oh pwurodo tohn oh God. Maing Sahm, kalahngan en komwi Lord. Se kapwurehiong komwi Maing Koht kalahngan soahng koaros soutik kapai en rahnwet oh Lord. Kalahngankihong komwi Maing Koht pweida koaros oh God. In your presence oh God, pahn mwotomwi oh Maing Sahm. Siohwa Koht, kalahngankihong komwi Maing Koht pwehki sapwellimomwi limpoak ong kiht oh Lord. Me sansal nan Sohn 3:16 me komw ketikihdohki sapwellimomwi Iehros oh Maing Koht, pwehn ketin pwoukihla manaman kiht oh Maing Sahm, me komw ketin iasada oh Maing Kaun Sises. Me rahnwet oh Maing Koht se kak kadehde oh God me se pahn momour oh Lord, pwehki sousou tohnda oh Maing Koht, komw ketin powehdier mehla mehkoaros Maing Sahm. Maing Koht, en wia aht ineng kehlail nan aht mohngiong Maing Koht me se pahn kin tengei komwi ansou koaros, kilenguhng komwi ansou koaros, likih komwi Maing Koht, nan aht kahpwal, nan aht soumwahu, nan aht peren, nan mehkoaros oh Maing Koht. Komwi iei Koht en mehkoaros nan aht mour Maing Sahm. Kalahngan en komwi Maing Koht, I kapwurehiong komwi oh Maing Sahm. Kaping, lingan, wahu koaros en kopwurupwurohng komwi Maing Sahm. Kalahngan ni mwaren Sises. Amen. Sises. Kalahngan, kalahngan, kalahngan en kupwuramwail, amwail ketin iang kiht kaukaudok soutik en rahnwet. Kalahngankihong Koht esingek en mour me ketin kolahng kitail, wasa me komw ketin tune in from. Kaun Sises ketin ketiket wasahn, ieiang komwi, ieiang kiht. Kauno emen me kitail kaukaudokiong, ih Koht en wasa koaros, ansou koaros, manaman koaros, powehdi koaros. Kakehlakahkihong kumwail de ngehnen, kitail en ahneki ngehnen kapakap, poaden kapakap. Ngehnen kapakap, poaden kapakap ansou koaros. Kapakap sohte irairdi ongete rahn sarawi, ansou koaros. Mehlel kitail kan me ipwsapahl, kitail kan me pil ehukipene mahsen en Koht ni menseng, ni duwen ahi patohwan kangoangehiong kitail me ih kitail souleng me Kauno dipdipendohng atail kapakap akan me pahn kamwakid dahme kitail mihmi loale. So, soutik et, iren pwuhng kei me I pahn wahdo me pahn encourage kitail. Rahnwet I inenen, I peren pwehki mehkei mweidohng Krais arail mour. So I kalahngankihong Koht pilipil me irail wiahda mwurin kohlo, ara kohl, ale peidek, ale pisetiki kan oh ngehi pil sewese irail kiht kapakap, alehda Krais, ipwsapahl. Okay? So, soutik en rahnwet, I pahn ehukihong kitail te nan Pwuhk Sarawi. I kin men wadek pwe I men take us slowly pwe I kamehlele me, okay, okay, souleng ka kapw duwehte Kauno mweidohng kitail en ahneki ansou mwahu nan Pwuhk Sarawi, so Madiu 24 me I men tepkihda. Madiu 24:36 kohdi. Okay, e koasoia, sohte me ese rahno oh awao. Sohte me ese rahno oh awao. Ia duwen rahno oh ansouo, sohte emen me ese iahd e pahn leledo. Oh tohnleng en nanleng kan, pil sapwellimen Sahmo sohte mwahngih, Sahmohte me mwahngih. Ketidohn Nein Aramas pahn duwehte me wiawiher ni mwehin Nohwao. Pwe nin duwen aramas ako ar pereperen kamakamadipw nin rahn akan pwohng oh mwohn nohlik lapalapo, ohl akan wiewia pwopwoud lao lel rahn me Nohwa pwadlong nan werihmwo. Re ahpw sasairki nohliko. E lao kamwomwirailla koarusie. Ih duwen me pahn wiawi ni ansou me Nein Aramas pahn pwarodo. Ni ansouo ohl riemen me pahn wie doadoahk nan sahpw, emen ira pahn wisiksang, a emen pahn luwehdi. Lih riemen pahn kepkepel pilawa, emen ira pahn wisiksang, a emen pahn luwehdi. Kumwail eri mwasamwasahn, pwe kumwail sehse rahn me amwail Kauno pahn ketido. Kumwail en ese pwe ma kaunen peneinei ehu pahn ese ansou de awa me lipirap emen pahn kohdohn pirap nan imwo, e sohte pahn meirla, pwe e pahn pepehd oh mwasamwasahn, pwe lipirapo de kohdo wehdpeseng imwo. Iei me kumwail en pil onohnop ansou koaros, pwe Nein Aramas pahn ketido ni awa me kumwail sasairki. Kalahngan en Koht, koapworopworki me mahseno sansalohng kitail. Mwohn Krais ah pahn ketido, wasa koasokoasoia Nein Aramas. Nein Aramas iei Kaun Sises Krais. Ni ah ketido pohn sampah wet pahr 2000 samwalahro, e wia aramas. Okay, so Nein Aramas pahn ketido ni ansou me kitail sasairki. So mwohn ah pahn ketido, e pahn duwehte me, okay, kitail pahn tengetenge Bible study. Okay, kitail pahn wiahki mehn kamwengkourour. Okay, kitail pahn wie, wasa koasokoasoia, re wie pereperen kamakamadipw mwohn nohlik lapalao, ohl akan wie pwopwoud. Okay, pwopwoud mwahl me songosong koasoia. Pwopwoud mwahl, pwopwoud me sohte kasarawi. Okay, kupwuren Koht kitail en pwopwoud. E kaping kitailda nan Senesis 1, e mahsanih pwopwoud oh kaparaparala audehla sampah wet. Pwihn en one world government, pwihn me songosong en kamalaulauiala aramas, dah arail kadeik mwohn Koht, pwe arail target, re men wia mwohni oh re men control, re men kamalaulauiala aramas. A kupwuren Koht, kitail en pwopwoud ni pwung, ni wiepe, oh kitail en naineki seri, pwehki dah? Peneinei en Koht, e kupwurki wiahda sapwellime peneinei pohn sampah wet. Okay, so wasa kesempwal pwehki e mahsanih, so uhdahn ih me kitail kak rong ansou pwukat. Komwi oh ngehi, kitail kak tengetenge Bible study. Okay, aramas kokouruhkin kitail, emen iang atail pohn nan group wet, e koasoia, dah I pahn wia pwe pwihno kamwengkouruhkin ie. Okay, ih Pwuhk Sarawi mahsaniher me pahn sohte iang komourla, re pahn kamwengkouruhki pwe ih mwomwen Nohwao. Nohwa wie padapadahk pahr 120, sohte me rong, tohn imwao kelehpw. Okay, Nohwa, ah pwoud, nah pwutak silimen, arail pwoud silimen. So Kauno audehkihla werihmw lapala me wiahda ong aramas, mahn. Kahrehda mahn mourla, aramas soh. Kitail ese storyo. Nohlik lapalap kohdi, keteu mweredi, irail wer pwururda pwand. Eri a Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ihte mwomwen Kauno pahn ketido. Okay, kitail pahn wie pwopwoud mwahl, okay, kitail rongorong ngilei, wiahki mehn kamwengkourour, okay, kitail wie sakasakau, popohn sehse Koht, pwehki dah? E mier nan Pwuhk Sarawi. Kahrehda pwe komwi en tengtenge Bible study, Kauno me kalahngan ong komwi. Ansou koaros kapwurehiong Koht sapwellimomwi kalahngan, sapwellimomwi kaping. Maing Koht, kalahngan ong komwi. Kamehlele me komwi me kihdohng ie ien pwoson. Komwi me kihdohng ie ahi men rong. Okay? I pil kaperenki ehu testimony rongasang emen riei. Rahnwet alehda Krais ahpw Ngehn Sarawi tepdahr doahke ah mour sang ni atail tepda Bible study. E koasoia me I solahr inangih sakau ape, I men wad Pwuhk Sarawi, kak kohdihte oh lel kuloak 4 ni sohrahn. Kauno mwo, Ngehn Sarawi mwo. Sohte kehlapen aramas kak men wad Pwuhk Sarawi te oh kuloak 4 ni sohrahn. Kahrehda ansou me komw tepdahr inangiada, kaperenkihda mehkot me pid Kauno, kihong Kauno kaping ansou koaros. Pwehki dah, mwohn sampah wet wiawihda, komw, you are in his mind. Ni ah form komwi nan omwi, in your mother's womb, nan kapehden omwi nohno, mie sapwellime plan ong komwi. Okay? So, tehtehn kitail kak kohn me kitail dipan, pwehki kitail koaros dipan, kitail anahne Koht. Ahpw ni omwi inangih men Bible study, men tohkadahr, men kohndahr wasa, pwehki dah, komour mihmi pohmw. So, ih wasao, komw dehr loalitikla ma mehn mpomwi kan de omwi peneinei kan wiwiadahr wiewia, omwi kapakap, omwi pwoson pahn kamourirailla. All right. So, wasa kei me I men wadohng kitail soutik wet kapatahiong atail kaunopada. Dah kitail kaukaunop, kitail men rapture. Dah kitail kaukaunop, sampah pahn imwisekla keren. Okay, kitail kaukaunop mour soutuk, imwila soutuk. Nan Keieun Korint 6:9 lel 10. Nan Keieun Korint 6:9 oh 10. Kitail pahn daipihlong scripture ka, e mahsanih, ia. Kumwail sehse me aramas suwed kan sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Kumwail dehr nan kapehd rotorot, pwe me kin neneng kan, me kin pwongih dikedik en eni kan, me kamwahl akan, me wia dipen Sodom kan, oh me lipirap akan, me noahrok kepwe kan, me kamam sakau kan, me karaun likamw akan, oh me loallap suwed akan, re sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Okay? Keieun Korint mwo, 6:9, 10. Keriaun scripture me I men koasoia pwehki dah scripture wasa kei, ahpw re koasokoasoiahte soangoto ieu. Nan Kalesia, Kalesia 5:19, 21. Kalesia 5:19, 21. Eri wiewia kan ni duwen anahnepen aramas me sansal, iet akan: nenek oh kamwahl, tiahk samin, pwongih dikedik en eni kan, oh wunahni, kailok, akatat, luwak, lingeringer, akamai, saminimin, mwowe, peirin, sakaula, oh soahng teikan me duwehte mepwukat, I ndaiong kumwail, me duwehte ei ndaiong kumwailehr mahso. Irail akan me kin wia soahng pwukat sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. Okay. Kesiluhn ire, Episos. Episos 5:6. Episos 5, iretikitik 5, iretikitik 6. Kumwail en ese pwe sohte aramas emen me mouren nenek, de soangen samin teikan, de noahrok, de pwongih dikedik en eni pahn kak en iang sohsohki wehin Krais, wehin Koht. Kumwail dehr mweidohng emen en katowei kumwaildi nan ah lokaia mwahl akan, pwe mepwukat kin kahrehda engieng en Koht ong irail akan me sohte kin peikiong. Okay. Kapahion scripture me I pil men ehukihong kitail pwongpwong wet, iei Kaudiahl 22:15, 16. Kaudiahl 22:15, 16. Eri iei irail pwukat me pahn mihmihte liki, likin da, likin wehin Koht, me tiahk samin, suwed kan, me kin wunahni kan, me kamwahl kan, me kin kamaramas akan, me kin pwongih dikedik en eni kan, oh koaros me kin mwahuki koasoi oh wiahda likamw. Iet ngehi Sises me kadarowohr nei tohnleng men pwehn kadehdehiong kumwail mepwukat nan mwomwohdiso kan. Ei. Okay? Men wahdo, kasalehiong kitail ire pwukat. Ni ansou me kitail kin wahdo Pwuhk Sarawi, ma ire ieu kapwukapwurpwuriong daulih riau, Kauno songosong en ale atail attention. Kauno songosong en ale atail iriroir. Wadki ire inenen kesempwal. Pwehki nan ngehn uduk de anahnepen aramas kitail kak men excuse de men akamaiki dahme I en kamkamwait, a dahme I en liksang. Okay? Ahpw e sansal mwahu. Koasoiaier pahn ma kumwail ketin sohte alehdi ire kan, I pahn taipihedi mwurin college oh post nan neitail group. Pwehki e sansal mwahu, kitail sohte kak akamaiki mahsen en Koht. Kaidehk mahsen en mwomwohdiso ma. Mahsen en Koht. Eri ma I pahn wiahki Koht ahi kaun, wadki ih me kaunda nsenei. Okay, ih me kaunda nsenei, ih me kaunda dahme I kamehlele. A ma ni iang I nda, I kak men lao alehda ekis. Ale ekis, oh me wiewia. Ahpw I koasoia rahnteio nan ahi lesson en rahnteio, ansou me kitail alehda Krais, mie manaman en Koht. Ansou me udahn kitail mehlel en ipwsapahl oh kitail uhdahn sengiseng sang nan kapehdetail me kitail men soik atail luwet, a pahn sewese kitail. A ma kitail itarki dihp, eri ia, ih me kapwukapwurehkiong pwongpwong wet. Kilang, kaidehk wasahn wadawad ieu. Wadki validation, wadki emen kohdo kadehde. Emen kohdo kadehde. Okay, kitail wadek, so, irail me ntingihada, ia, scripture pahieu mwo. Mwein miehte wasa kei. Ahpw ih wasao me I meditate rahnwet. Okay? Me irail so, ira scripture pahieu, irail koasokoasoia soahng ieu. Wadki e mehlel. Karasepe wini koasoiaier, ngehi pil kohdo iang koasoia, Sehser kohdo iang koasoia, Sonopi kohdo iang koasoia, so, soahng kadehde, soahng kadehde tohto. Kaidehk emen te koasoia. Koasoia da, koasoiaier soangen dihp akan. Nenek, wehwehki pekpekdahte, mwahuer, pwonsasa Koht, pwopwoud, atail tiahk, kamwaitohng kitail dihpen nenek. Okay? I sohte wehwehki ahn, okay, tohndoadoahk en Kauno sapwellimarail koasoandi. Ahpw ong ie, I pahn koasoia dahme Pwuhk Sarawi koasoia. Me duwehte sohte kamwahu, dahte koasoia ni duwen ma, ah mahsanih. Eri pilipilo kohsang rehmwi. Ma komw men kamehlele peikiong, a mie ketingpe rehn Koht. Komw sohte men kamehlele, pil kupwuromwi, ahi pwukoa pousa. Okay? Ahi pwukoa pousa. Ka, nenek mwo, pwopwoud mwahl, kitail men pohnpei kin nda pwopwoud mwahl. Kitail wadekadahr, e sohte pahn iang sohsohki wehin Koht. So ma I pil ipwsapahl ahi kamwakamwahu ahi pwopwoud mwahl, sohte sohsohki wehin Koht. Pwehki dah, I mihmi nan dipen uduk, inengi. Sohte men peikiong mahsen en Koht. Sohte men kasarawihala paliwerei. Okay, Kauno kapikada ohl ira en pwopwoud, ira en wendipene, ahpw ong me kasarawi, me kopwopwoud. Sakramento en kopwopwoud. Okay? Kamwahl, wadki pwopwoud, ahpw mie spare tire on the side. Mie pwoud, ahpw mie me pil kin wawainla reh, de kin wawaido reh. Kamwahl mwo. Okay, pwongih dikedik en eni. Rahn teiko I kin kilang ansou me I tikitik. Ansou wet solahr pwekida. Ngehi ahi peneinei, lukehiong Krais nan aht mour. So se soik eni kan me se kin pwongih rahn teio. Ansou me I tikitik keirda I kilang ahi auntie kan kalapw soumwahu en eni. So I kin kilang tohn ahi peneinei, tangatanga iaden tuhke me pwosuwedo, pwe ren kanedehki enio pwehn tang. Ansou me aramas alehda Krais, miehte soumwahu en eni, ahpw aramas koasoiahte ni mwaren Sises, a e tang. Wei, a kohsang ia, sin tuhkeho. Ahpw ei maing. Ansou me komw mweidohng Krais omw mour, Kaun Sises pein mahsanih nan Kaudiahl, kitail kak doadoahngki mware nan atail kapakap kan. Pwe Sehdan masak mwaren Sises, Sehdan ese Sises. A ma komwi ipwsapahl, komwi ehuong Koht, komwi peikiong Kauno, nan scripture me ehukihong kitail ni menseng oh. Okay, nan atail Bible study ni menseng oh. The prayer of a righteous, nan Seims 5. Kapakap en aramas pwung men, e powerful. Sehdan ese ma komwi ohl en Koht de lih en Koht. Sehdan ese. Okay, so Sehdan pahn kilang, e ese ihs me ohl en Koht oh ihs me lih en Koht. Kahrehda ma omwi ehuong Koht kehlail, komwi pahn mahsanihte ni mwaren Sises, pwilahkawei ngehn saut a e tang. A ma omwi ehuong Koht luwet, Sehdan pil ese me sapwellimomwi kapakap en sohte lipwa. Kapakap oh lok. E sohte pahn tang. Okay? Yes, Abby, relationship over religion. Ehuong Koht, pohnangin wiepe, wiepen kaudok. Okay, relationship, atail ehuong Kauno, ih me kihdohng kitail manaman en Koht en wie mwekmwekid nan atail kapakap akan. Lel ansou me kitail kin Bible study. Komw, I kalahngankihong Kauno kumwail akan me wie papahs lesson kan ma bless, kapitiamwi en ia mwomwen aramas akan nda. Kapehdomwen ma bless omwi mour, e wia mehn kapaio, pousehiong mehteikan. Pwe ihte kahrepen Bible study wo, kitail en kak kang kakehlaka kitail nan atail pwoson. Pwe kitail pahn uh mwohn Koht. Okay, ansou mwotomwotalahr. Kereniong imwin sampah pahn wiawi, mwohn imwin sampah wet a pahn wiawi, Kauno kamwerehdi ngehne, ih me mi nan Sohel 2:28 me ehukihong kitail ero kohdo, kahrehda ohl akan, lih akan, seri kan, me pwulopwul, re pahn sapeng pehkeren Kauno, oh Kauno pahn wia soahng laud nan irepen sampah me koarusie pahn rong duwen ih. Ahpw kaidehn koaros pahn alehda. Okay, e mahsanih me wehi koarusie pahn ese duwen ih a pahn ketido. Pwehki social media, mengei, eh? I koasoia rahn teio, apwal, I medewe ie I pahn kohla ma kalohk, kohla ma manpower. De mwohni, de ansou, e apwal, e pwand. Ansou wet social media. Okay, e kamwadangala mahseno, kahrehda mahsen ieu me komw kin, e kin bless mour mwo, komw kin alehdi sang mehkot Ngehn Sarawi. Ihte at koasoia depend on Ngehn Sarawi en sair komwi, en kawahsang mahseno, en kangoangehiong komwi omwi men rongo, men doadoahngki, pwehki kitail wie koukounopada. Atail ehuong Koht. Atail pahn kilang Koht, atail pahn udiahl Koht, atail pahn tuhwong ih. Okay? So, okay, aramas kin nda, oh, kamasepwehk. Onopada mwahu sang masamasak. Okay, onopada, ma komw onopada, komw pahn men kasik Kauno en ketido. Komwi en iang popoudala sang mwohn Sehdan, a pahn ahneki power en wehi ka me mier nan Kaudiahl 13 re pahn uhwongada Israel. Re pahn mahweniong Israel oh re pahn kalowehdi, me Pwuhk Sarawi mahsanih. Israel iei chosen nation of God, wehi pilipil en Kauno, re pahn werwerlahng Kauno. A Kaun Sises a pahn show up. Ahpw mwohn met, koaros me pahn rapture, pahn rapturehr. Okay? So, ansou wet Israel kak kakas me re kin mwahsang kan mehlel. Ahpw kitail momourki Pwuhk Sarawi. Okay, re pahn lohdi koahiek mwuhr ansou me mahwen Armageddon pahn wiawi. Men kangoangehiong kitail souleng ka, kitail nantihong kapakapki Trump, ekei kumwail mwein sapwungki Trump. Ahpw ma kitail pahn udiahl ngile kan de mwomwe kan pwehki easy, ahpw Trump, Kauno wie doadoahngki ansou wet. Pwe kupwurohng kak pweipweida nan White House. Kahrehda kitail kapakapki paliwarahn kehlail, kapakapki attack en Sehdan mi wasa koaros reh ong ih. Eri, ma Trump pahn pil ehu kana, duwehte e pahn kapwandehla one world government en overrule sampah wet. Ansou wet revival en Koht pahn wiewiawi, ahmw peneinei me pil saik iang komourla me kokouruhrkin uhk, re pahn kilang manaman. Pwe Kauno pahn kalaudehla sapwellime manaman rehtail, kitail pil pahn kapakapte aramas mwahula. Aramas maskun pahn poadpeseng, aramas lohteng pahn lokaia. Sises mahsanih, dahme kumwail kilang I wia, kumwail pahn wia. Kahrehda komwi oh ngehi pohn college, rongorong ngile, ipwsapahl, inowo ong komwi oh ngehi, kitail anahne kalaudehla atail ong Koht. Ma kitail kapakap aramas saik mwahula, e saik itar. E saik itar atail ong Koht. Kahrehda kitail saik kilang dahme Kauno mahsanih. E mahsanih dahme kumwail kilang I wia, kumwail pahn iang wia. Scripture me pil ehukihong kitail mwomwen Sehdan ah pahn Antichrist, me I koasokoasoia Antichrist. Antichrist ah pahn powerful, ah pahn influential, duwehte wehi ka pahn poardihsang. Oh manaman Kauno pahn mweidohng en pil wia miracle, pwehki dah? E wie koakoahke, ihs me sapwellime, ihs me soh. Okay? So, e pahn pil wia miracle. A ma komwi oh ngehi sohte poahsoanda pohn Pwuhk Sarawi, atail pwoson pahn fail. Kitail pahn pil sohsohla ihs me prophet, ihs me soukohp likamw oh ihs me soukohp mehlel. Okay, kumwail me kapw de apwahte ipwsapahl, I experience soangen. Ansou me I apwte ipwsapahl, I wia ahi testimony ni menseng. Kumwail akan me saik karonge, encourage komwi en karonge. Pwehki testimony e kin kadehdehiong aramas me Koht ieias. Okay? Dahme I songosong en koasoia, I pein koasoia, ma I wadekada Sehdan pahn ahneki manaman ni imwin ansou pil pitihdi aramas tohto, a ih atail safety en nan Pwuhk Sarawi. Kahrehda ren ansou atail lokolok, nantihong wad Pwuhk Sarawi. Nantihong ipwsapahl, nantihong wad Pwuhk Sarawi, pwe omw wehwehki pahn laudla. Omw pwoson pahn laudla, omw kamehlele pahn laudla. So ansou me Antichrist pahn pwarada, komw pahn eseier. Ia wekpeseng en me mehlel oh me likamw? Pwuhk Sarawi kadehde me likamwo pil pahn iang wia manaman. Sises mahsanih me kitail, dahme kitail kilang Sises wia, kitail pahn iang wia. Pwehki atail sohte nohk kamehlele, ih me kitail sohte kilangki. Ahpw kitail konehng pirida. Kitail konehng pirida pwe inou wet en pweida rehtail. Pirida nan atail mouren souleng. Atail ehuong Kauno en laud. Pwe ma mehmen soumwahu, kitail en kak kapakapki mwahula. Ma mehmen maskun, kapakapki poadpeseng. Okay, ma mehmen me Sehdan kemehla, kaidehn Kauno me mweidohng en mehla, kapakapki mourda. Kitail kin wadek nan Pwuhk Sarawi. Soukohp akan re kin kapakapki me mehla kan pil mourda. So inou pwukat pahn pweida rehmwi oh rehi ma kitail men kalaudehla atail pwoson. Mendahte I kalahngankihong Koht douluhl. Ong ie, lockdown o wia blessing. Kauno kamwakidsang kitail mwomwohdiso. Pwe kitail en kak one on one koasoiahte Kauno oh kitail. Okay, pak atail wiepe de atail padahk de atail uhn mwomwohdiso, kapwandehla kupwuren Koht nan atail mour. Okay? Kauno men kitail en experience ih. Ih me I koasoiahki menseng, Kaun Sises e wahdo kingdom of God. Eri pwe kitail en pwadlong nan wehin Koht, kaidehk I koasokoasoia nanleng. Wehin Koht pohn sampah wet. Okay? Wehin Koht pohn sampah wet. So kitail en pwadlong nan wehin Koht, kitail anahne ipwsapahl. Oh kamwahwihkin kitail Pwuhk Sarawi, Pwuhk Sarawi. Dahme pahn atail safeguard, Ansou me Antichrist o pahn overrule sampah wet, iei Pwuhk Sarawi. Wahn Pwuhk Sarawio ma sohte manifest, ma kitail sohte kilang rehn Antichrist o, kitail pahn ese me ih false prophet o mwo. Ma ih ah lahlahwe Kauno, kitail pahn ese. Tohtohn e wiewia miracle ape, wahn ah padahk kan ah weksang Pwuhk Sarawi me kitail pahn esehki. Okay, aramas souleng, mengei de eimahn kasawih aramas, irail kak nda, oh, soukohp likamw men mwo. Ma komw ie wadwadek Pwuhk Sarawi, komw ipwsapahl, e mengei en kitail en ese ia soukohp likamw en. Soukohp likamw ah padahk kan pahn tangatang likin Pwuhk Sarawi. Mehmen me ipwsapahl, ih padapadahngki me pid neitail Pwuhk Sarawio wadki e mehlel. Ma kitail pahn sohte men kamehlele, koaros iei me kitail pahn kamehlele, pwe Kauno pahn doadoahngki aramas. E sohte, e wie doadoahngki tohnleng kan pwehn sewese aramas. Kauno pahn doadoahngki aramas, pwe aramas en kak win aramas. Okay, pwe aramas akan me sehse ren kak ese me Koht keren. Koht kamangaiala ih ni ah kasalehda ih rehn aramas. So I men, ni atail wialahr ehu peneinei, kitail kin wie paipai audaudpene nan room wet, I men pil warn kitail, ieremen kasawih, ieremen kadirepwki lipahned de ihs me wiewia padahk de mweidohng, ma pil uhiuhlahng Sehdan de wiewia likamw, mweidohng Kauno en kak. Ahpw ieremen kitail kasawih, pwe dihp koaros Kauno pahn mahkohng. Dihp en lahlahwe kelehpw e sohte pahn mahkohng. Kahrehda ma komw sohte wehwehki aramas men me Kauno wie doadoahngki, ohl de lih, ieremen kasawih, ieremen kihdi, pwe mwo duwehte ke pein karkariala ahmw mour. Focus ong atail ahmw ehuong Koht. Focus ong atail ahmw ehuong Koht. Ieremen kadirepwki aramas. Mweidohng Kauno en pein kadirepwki sapwellime aramas ah koukou oh ihs me padapadahk, ahpw ele sohte atail ong. Mweidohng nan limen Koht, ih me pahn soukadeik atail pwukoa, ma kitail pahn komourla de soh. Okay, eri, ih atail kasohsohng en ia soukohp likamw e kohsang nan Pwuhk Sarawi. Eri, kitail pil ese eri natural man, aramas me sohte ipwsapahl, e sohte kak kasawih mehkot, e wie doadoahngki ah mwahliel pwehn koasoi. So mehkot me pid Kauno e foolish. E mier nan ehu ahi lesson kan, sohte men kapwurehiong, ahpw men encourage kitail. Atail attitude keieu kesempwal. Kitail men mourla. Pein ngehi te pahn padapadahk ong kumwail ansou me I kelehpwla, I mamauki ong Koht. Maing Koht, I sohte men luhssang rapture. Pwehki dah? Koasoiaier nan ahi testimony o I kak luhssang. Ma I pahn kamwkamwait soangen dihp kan me I wadekada pwohnget, ma I kamwkamwait irail, I pahn luhssang. Eri, I sohte men iang soun preaching me kamwkamwait aramas, I men ndawei te me mehlelo. Nsenomw, kapwaiada de soh. Kupwuromwi, peikiong de soh. All right? Kalahngan en Koht, ih wasa me I pahn idihdia, lakapw kitail pahn pil ehu Bible study, nin duwen at koasoiaier me rahn koaros Bible study, same time. Same time. Hallelujah. Ni ansou me kitail kin nek, mie sapwellimomwi peidek, peidek de komw kak pil post peidek wasa, ma I sohte kak sapeng, mehmen me wehwehki pasapeng, menlau sapeng, kitail ehupene. Oh pil pakairong koaros me pil kin men iang share, sohte lipilipil, men iang mwomwohdiso komw iang patohng, ahpw ma komw men iang share, komw ipwsapahl, komw pwungki mwo atail soangen doctrine tohto, komw men iang share, komw kak message ie, I pahn kihlong komwi nan schedule. Dahme I keieu men kitail aramas, men Pohnpei kitail en kilang, atail mwomwohdiso sohte pahn komour kitailla. Pwe Kaun Sises kelehpw. Kahrehda I men unity en mie. I men en mie ehupene ieu nanpwungatail. Nanpwungen souleng koaros. Pros, Catholic, CMF, every home. Komw pahn tohk nan Sohn 17, Sises wie loulou. Louloulahng Kauno. Komw nek wadek mwuhr. E wie kapakapki kitail en ehupene. E wie kapakapki sapwellime kan, e sohte wie kapakapki sampah wet. E wie kapakapki sapwellime kan re dehr fail arail pwoson. Kamehlele me e wie kapakapkin kitail pwehki e rongehr rotorot laud me kohkohdo. A diren kitail sohte onopada. Ih kahrepen ah pwapwand. Okay, diren kitail sohte onopada. Ih kahrepen ah pwapwand pwehki dah, sohte wasahn koluhla nan ehl. Eng, kitail pahn kolkoluhla, ahpw sohte wasahn pwurasang. A one way ticket, duwehte kitail pahn kohla nanleng. Nanleng e koasoia eternal life, mour soutuk. Wasahn peren, I kamehlele me, ma Pwuhk Sarawi mahsanih sohte sangsang mwo, kitail pahn manokehla atail peneinei kan me sohte iang kohla, pwe kitail de wie sangsang mwo. Okay, aramas kin men uhkihong ie, ahi peneinei pahn kohla nan ehl, so I pahn iang irail kohla nan ehl. Re sohte ese dah re ndinda. Okay? Ansou me ke kohla nan ehl, ke pahn wadek nan Luk, e soh wie sangsangki menlau. Padahkihong riei pwutak limeno re dehr kohdo. Irail akan me tienglahr, irail imwisekla nan ehl, re inenen wie kapakapki kitail en dehr kohla. Kahrehda komw sohte men kohla. A ma komw pahn ketila nanleng, Kauno pahn wiahda koaros atail peneinei me kohla nan ehl, kitail pahn manokehla pwe kitail en dehr wie nsensuwed. Nanleng wasahn peren. Kahrehda ihte wasa me kitail kak ehupene wasa. Hello, Melika. Kalahngan en kumwail koarusie. Kalahngan en Koht, ia wasa me komw ketin broadcasting sang ie. Kalahngan kihong Koht omw ketin douda, pil ehute kapwurehiong Kauno me wie doadoahk rehmwi. Eri ma komw ketin pwandalahr, ahi pahn uhdi, eri pahn kapakap oh close, a komw kak rewind, repeat, oh ma bless kupwuromwi dahme kitail ehukipene pwongpwong wet, a komw ketin pass-ong irail akan. Kalahngan, Maing Kaun Sises, kalahngan en komwi. Kapinga mwaromwi sarawi, kalahngan kapingkihong komwi sapwellimomwi limpoak, popohlomwi, oh Lord, me ketin ketiket pohn aht mour. Maing Kaun Sises, I kamehlele me diren kiht me pil ahpwte kohdo pohn college, de diren kiht me pil ahpwte mweidohng komwi aht mour. Sohte pein aht kehl, nin duwen aht ahnlahr momourki mouren uduk. A I peki rehmwi, oh Lord, nin duwen omw ketin mahsanih me mie Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi me soun kamwaite pat, soun sawasa pat, soun kasukuhl pat. Sohte me kak wehwehki komwi likin Ngehn Sarawi menet me komw ketin ketikihong kiht. I kapakapkihong komwi Ngehn Sarawi, komwi en ketin sair aht mour. Komw ketin pwalangawei sang, waikasang, usasang nan aht ineng kan, nan aht madamadau kan, nan aht kamehlele kan. Soahng kan koaros me sohte mehlel. Soahng kan koaros me se kin kihong excuse me aht luwet. Komwi ketin mahsanih nan Madiu 26 mehkoaros mengei. Komw sewesei kiht pwe sen kak ahn likwerihong komwi. Likwerkihong komwi aht luwet akan. Komwi me aht wasahn rok, komwi me aht sawasapat, ni aht ahneki esingek en mour, saik rapture wiawi, saik imwin ansou wiawi. Soahng laud, lingaling komw pahn ketin wia nan mouren sapwellimomwi aramas akan. Mwohn omw pahn ketin kaimwisekala sampah wet. Pwehki dah, you always win. You always win. Oh ih kupwuromwi koarusie en kilang, koarusie en rong, all nation, all tribe, all language. Ren kak ahneki chance, opportunity en rong pilipilo mihmi rehrail. Ahpw I pelianda uhdi ngehn tepel. I kauhdi ngehn saut. I kemehla aro kan koarusie me re kin adangki de kamaskunihki aramas pwe ren dehr kamehlele. Komw ketin kaweidkin kiht, oh Lord, ni aht wadekehr pwongpwong wet. Nan mwehi wet a pahn duwehte nan mwehin Noah. Aramas sakasakau, kakahlek, wie pwopwoud mwahl, wie pereperen mwohmwi, sohte men kaunopada. I kemehla likamw pwon me kin piti irail. I pelianda koht en sampah wet me kin piti irail. Oh I kapakapkihong komwi, Lord, mahkohng irail. Mahkohng irail pwe ren kak matorok, ren kak kohdohng komwi. More grace, oh God, more mercy sang rehmwi. Kalahngankihong komwi sapwellimomwi covering. Koaros me pil kilang ie me soumwahu, I release healing en Koht pohn arail mour. Mwahulahr ni mwaren Kaun Sises. I pelian mwesen soumwahu, I waikasang nan paliwaren ni mwaren Kaun Sises, ntahn Krais. Pelianda soumwahu en. Oh release sapwellimomwi blessing, oh Koht, pohn mour koarusie, nan ihmw koarusie, wasa koaros me re tuning in from, oh God. Se kapwurehiong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia aht Kaun, aht Sounkomour. Amen. Amen, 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 amen. Kauno Koht en ketin kapaikimwailda. Kitail pahn rahn mwoaledier, pwongpwong mwahu. Meir kapakapki ouraman. Diren aramas kokohlkin ie, ouramanda rapture. That's a blessing. Pwe re sohte rongorong mehmen padahngki, Kauno mweidohng ren ouramanda. God love you. God love everyone. Kalahngan. Bye bye. Kitail pahn pil tuhpene lakapw kuloak 9. Emen riei pahn share mahseno. Kalahngan.